أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Аллагьу Таала оьз калимасында, Къуранда эсгере, къардашларым, шулай Къуран аятны: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صدق الله العظيم. Гьей пайхаммар, деп айта Аллагьу Таала, бизин сыйлы пайхаммарыбыз Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа багъып сёйлей туруп, Аллагьу Таала айта: «Гьей пайхаммар, – деп айта, – гьакъ кюйде биз сени йибергенбиз инсанланы этген амалларына шагьат болгъан кюйде», – деп айта. Сююнч береген этип. Яхшы амаллар этсе, сююнч береген этип. Яман амаллар этсе, шулай такъсыр болажакъ, гюнагь болажакъ, акъуба болажакъ деп къоркъув береген этип. Ва Аллагьдан изну булан Аллагьны динине чакъырывчу этип йибергенбиз. وسراجا منيرا, ва ярыкъ береген чыракъ этип йибергенбиз инсанланы арасында, деп айтып, Аллагьу Таала бизин пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны шулай макътагъан асил къылыкъланы. Демек, къардашларым, Расулуллагь алайгьиссалату вассалам тангала къыямат гюн барыбызгъа да шагьатлыкъ этежек. Биз этген амалларыбызгъа шагьатлыкъ этежек, къардашлар. О саялы пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны алдында биз уялмас учун, Расулуллагь алайгьиссалату вассалам бизге сююнч берген кюйде болмагъа къаст этмеге тарыкъбыз. ومبشرا деп айта чы Аллагьу Таала. Сююнч береген этип йибергенмен деп айта. Ай, демек, инсан намаз къыла буса, садагъа эте буса, закатын чыгъара буса, жумагъа геле буса, къоялы зат гюнагь иш. Гишини артындан сёйлемейим, яда буса гишиге зулму этмейим, кепин бузмайым, къоялы арив турайым, арив ният салайым къаркъарама, юрегиме деп айтып, арив тургъан чакъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шолай тургъан муъминлеге сююнч бере. Инсан оьзю гюнагь этген заманда, асиликъ этген заманда къыдыра буса, гебинсиз адамлар булан, мисал учун, къатынгиши булан къыдыра буса, эргиши къыдыра буса, сонг урлай буса, гишини кепин буза буса, намаз къылмай буса, жумагъа гелмей буса, шолай адамгъа да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къоркъунч береген этип йибергенмен деп айта. Назир деген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сыфаты, къардашларым, къоркъунч береген пайхаммардыр деп айта. Аллагьны динине чакъырагъан пайхаммардыр деп айта. Ярыкъ береген, нурлангъан, ярыкъ береген пайхаммардыр деп айта. Чыракъдыр деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, къардашларым. Чыракъ, ярыкъ, не этебиз биз? Къарагъыз, биз этип болмай турдукъ. Бир ярым сагьат алда тилибиз тутулгъан чагъы болуп турду. Токлар къайтып къалып, эшикге гелгинче. Бу сагьатда да шу межит ичи магъа нечакъы да къарангы гёрюне. Ай, шу, бу сагьатгъы шу ярыкъны ягъып къойса ярамаймы экен? Жума гюню деп эсиме геле, мисал учун. Мен айтсам, надо ягъар эди. Бир де чакъгъа гёре, бираз булутлу болса, ичи къарангы гёрюне. Бир къарангылыкъгъа сен бир ярыкъны якъсанг, чыракъны якъсанг, дагъы бир фонарь булан, лампочка булан гирип къалсанг, нечик бола, къардашларым? Шону йимик къарангылыкъда бир орамдан оьтюп барагъан заманда телефонунг фонарын якъсанг, нечик бола, къардашым? Шону йимик Аллагьу Таала йиберген сыйлы Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны ер юзюне ярыкъ этип, ёл гёрсетеген этип, тюзлевчю этип йиберген. Биз оьзюню артында турсакъ, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Аллагьу Таала бизин къутгъарар эди, къардашлар. Шону йимик, къардашлар, унутгъунчагъа айтайым, эсимде бар затны. العلماء ورثة الأنبياء деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде. Алимлер пайхаммарланы варислеридир деп айта. Варис кимдир? Атадан улан варислик эте буса, бир мал къала буса, оьзюню васиятына гёре, мисал учун, шо уланы болуп, къызы болуп, шо атадан къалгъан малгъа варислик этеген адам бола. А пайхаммарланы варислери алимлер деп айтгъан. А пайхаммарлардан мал къалгъанмы дагъы? Къалмагъан. Мулк къалгъанмы? Къалмагъан. Не затгъа варислик этген? Илмугъа, адамлагъа яйылагъан илмугъа, яхшыгъа, ямангъа уьйретеген, намаз нетсе бузула, нетсе тизиле, нечик намаз къылмагъа тарыкъ, Аллагьгъа багъып нечик дуа этмеге тарыкъ, нечик ялбармагъа тарыкъ, нечик ибадат этмеге герек Аллагьгъа, нетсе гюнагь бола, нетсе савап бола, нетсе женнет бар, нетсе жагьаннам бар, нечик сакъланмагъа тарыкъ жагьаннамдан, женнетни нечик къазанмагъа тарыкъ, уьйретген алимлер, къардашлар. Шолай арабызда бизин Жюнгютейде де къуллукъ этген гиши, хоншу юртда турагъан, алайда Элдерхан гьажи деп айтып айтагъан алим гиши, шо гечимни, бугюн уьчюнчю гюнюдюр, къардашларым, гюнагьларындан Аллагь гечсин, я Аллагь. Бизин Жюнгютей жамаатгъа къуллукъ этген адам эди Элдерхан гьажи. Оьзю Элдемеде ишлей буса да, авур семьясы болуп, ола гелейим деп айтып, муна Урусбийни абагъай да булан минип зил машинада жума гюнлер гелип, шунда ваъза-насигьат. Бизин Жюнгютейибиз баягъы межитде ябулуп туруп, бир оьзюню бир лап гьарли заманларында шо Элдерхан гьажи гелип бизге къуллукъ этген адам. Хапарсыз гечинип къалды. Бугюн уьчюнчю гюндюр, къардашларым, дуаларыгъызгъа къошугъуз. Шунда биз шогъар гьюрмет этип жаназа да къылажакъбыз бугюн, Аллагь буюрса. Магьачкъалада ятгъанда, больницада, Магьачкъаладан къаралгъан гетген, больницада ятгъан адам, бираз юрегинден къыйынлыкълары бар эди. Арив тогъуз адамны алдына чыгъып, жамаат намаз да къылып, яссы намаз да къылдыртып, адам арив гиччирип, зикру да этип, Аллагь учун деп айтып, алмашама деп, оьзюню еринде, алмагъа сюйген еринде гечинип къалгъан, къардашлар. Бираз гюнагьларындан Аллагь гечсин. Шу Жюнгютей жамаатыбызгъа ва башгъа оьзюню жамаатында болуп этген яхшы амалларын Аллагьу Таала бугюнюнде къабуллагъанлардан болмагъа Аллагьу Таала тавфикъ этсин. Шону йимик, къардашларым, шо сыйлы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны варислери, алимлер айтагъан ёлда юрюсек биз, шолар айтагъан, гетген жума гюн гелген алимлер йимик, мисал учун, тюзелмеклик бар. Инсан оьзю билмейген затны кимге сорай? Алимлеге сорай. Кимлеге сорай? Имамлагъа сорай. Машинни оьзю ярашдырып билмей буса, кимге чаба? Чаба машинни онгарагъан мотористге, дагъы мастерге чаба. Адам юрек авруду буса, кимге чаба? Докторгъа чаба. Адам терек къыйып билмей буса, кимге чаба? Агрономгъа чаба. Къош саны, артды саны билмей буса, кимге чаба? Математиклеге, учителлеге чаба. Шону йимик гьар затны оьзюню Аллагьу Таала берген агьлюсю бар. Шоланы арасында, къардашларым, шу гетген жума гюн бизге гелген Мугьаммат Сайфуллагь гьажи йимик алимлер айтагъан, башгъа биз эшитеген насигьатдагъы, тюз ёлдагъы алимлер айтагъан ёлларда юрюсек, къардашларым, бизге ахыратыбызда талайлы болмакълыкъ бар, иншааллагьу рагьман. Аллагьу Таала тавфикъ этсин, Аллагь барыбызгъа. Гьали энди бу жума шолай айланы ичине гиреген жума саялы, къардашларым, гьали де бир тогъуз гюнлер бар мавлет ай битмеге. Мавлет ай къачан бите деп сорайгъанлар бар. Дагъы тогъуз гюнлери бар гьали де мавлет айны битмеге. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Аллагь ягъындагъы кёп уллу къадары нечик экенини гьакъында бир гиччирек хабар эсгерейим сизге. Аллагьу Таала баягъы адам, пайхаммар Аллагьу Тааладан тилей туруп, тилей туруп, тилей туруп, кёп керенлер тилеген дагъы, шу ашама деген терекден хаталыкъ этип, ашап къойгъан хатасындан гечмекни тилей туруп. Аллагьу Таала аршны яратгъан заманда, аршны яратгъан заманда, етти къат кёклени уьстюндеги уллу алам аршны яратгъан заманда, гьар терекни тюбюнде ва терекни тамырында, лап сыйлы-сыйлы ерлерде, бийик ерлерде, асил ерлерде, дагъы пуллу гёрюнеген ерлерде «Ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, Мугьаммадур Расулуллагь» деп язып юрюген. «Ла илагьа иллаллагь, Мугьаммадур Расулуллагь» деп язып юрюген. Аллагьны аты ла илагьа иллаллагь, къуллукъ этилинеген гьеч зат ёкъ. Аллагь бир, къуллукъ этилинеген дагъы гьеч зат ёкъ, бир Аллагьдан къайры деген маъна ла илагьа иллаллагь деген калима. Ону арты булан янгыз шо ла илагьа иллаллагьны язып къоймай, Мугьаммадур Расулуллагь, Мугьаммад да Аллагьны элчиси деп язып юрюген, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Аллагьу Таала оьзюню шафаатын бизге насип этгир Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны атын язып юрюген. Гьар бир сыйлы ерлерде, бийик ерлерде, асил ерлерде, аршда гёрген заманында Аллагьу Тааладан тилеген деп айта Адам пайхаммар: «Я Рабби, Есим Аллагь, бу кимдир сени атынг булан бирге оьзюню атын язып юрюйген?» — деп айта. Ола, бу ахыр заманда чыгъажакъ сени авлетлерингден бирисидир. Оьзю учун мен кёклени, ерлени, женнет, жагьаннамны, бары да махлукъатланы яратгъан деп Аллагьу Таала жавап берген Адам пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. Бу заманда не болгъан десегиз, къардашларым, Адам пайхаммар шо бизин пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны гьюрметинден тилеме башлагъан деп айта бизин Есибиз Аллагьу Тааладан. Бу заманда Аллагьу Тааладан хабар англагъан Адам пайхаммар алайгьиссалату вассалам: Ол Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьюрметинден тилегенде сенден чи неге гечмейим деп айтгъан Аллагьу Таала Адам пайхаммаргъа, атабыз Адам пайхаммаргъа. Эгер де сен шо Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьюрметинден геч къара деп айтып, янгыз менден тюгюл, савлай ер, кёкню агьлюсюнден геч деп айтып тилеген болгъан эдинг буса деп айтгъан Адам пайхаммаргъа, шоланы гюнагьларындан да гечежек эдим деп айтгъан. Янгыз сеникинден чи неге гечмейим деп айтгъан. Шо себепли бизин пайхаммар онча да сыйлы пайхаммардыр. Оьзюню атын тутуп, Аллагьым, шо Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьюрметинден Аллагь учун менден геч деп айтып тилеген заманда Адам пайхаммардан да гечген, сен тюгюл, савлай уммат саялы тилеген бусанг да гечежек эдим деп де айтгъан. О саялы, къардашларым, бир къыйынлыкъгъа тюшген заманда биз де Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны гьюрметинден геч, Аллагьым. Расулуллагьны шафаатын насип эт, Аллагьым. Билип-билмей этген хаталарымдан геч, Аллагьым, деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьюрметин арагъа салып тилемеге, къардашларым, Адам пайхаммардан да бек бизге тийишлидир. Къадарын билмеге. Адам пайхаммар алайгьиссалату вассалам биринчи ер юзюне тюшген, Аллагьу Таала яратгъан инсан, шондан яратылып гетген башгъалары да, къардашларым. Шоланы арасында лап да сыйлысы, гьеч малайик болуп, жин болуп, инсан болуп, барысыны да арасында айрыча гёрюнеген бир чечек нур этип Аллагьу Таала яратды Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шолай сыйлы тухумундан, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сыйлы тухумундан гелеген, мисал учун, уланны, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къызыны, уланны, уланны, уланны авлети, оьзю Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны тувра авлети болуп токътай чы ол. Тухумундан, тайпасындан болгъан. Шолай наслусундан, аслусундан гелеген сыйлы бир Аллагьны валиси, къардашларым, бу жумагюн, бу сагьат Мугьаммат Сакъаф деген Махачкъалада центральный межитде насигьат берип тура, къардашлар. Шолай гертичи алимлени артында турмагъа Аллагьу Таала бизге насип этсин, Аллагь. Шо гертичи алимлер булан бирче болгъан чакъы заманны ичинде биз тюз ёлну ичиндебиз, къардашлар. Тюз ёлдабыз, иншааллагь. Неге тюгюл эсе, шолар да сыйлы герти Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан нурну алып, илмуну алып, баракатны алып, оьзлер алгъан затны нур этип бизге де чачагъан саялы, къардашлар. Аллагьу Таала тавфикъ этсин. Шолай сыйлы алимлени артындан туруп, Расулуллагь алайгьиссалату вассаламдан бирче Ливаул Гьамд деген байракъны тюбюне де жыйылып, къыямат гюн Расулуллагь булан бирче Фирдавсул Аъла женнетлерде жыйылмагъа, бизге де шолай Мугьаммат Сакъаф деген алимлер булан жыйылмагъа, шо арабыздан гетген Элдерхан гьажи йимик алимлер булан бирче жыйылмагъа женнетлерде барыбызгъа да.